Hello guys, thank you so much. Welcome back to the YouTube kwagwira kumene iwenso nkumadabwaso kuti komana apolisi apana zama bwanji munthu angopezeka atafa pena pake koma nkupeza apolisi akwanisa kuyenda kugwisa ntchito njira zawo ma tactics awo ma skills awo mpaka nanthu kugwira ndithu nkumadabwaso kuti koma ayi zoonati anthu awa ntchito anaphunzitsidwa ati komano funso ndikumakhalabe kuti nkhope izi zikuoneka anyamata awo azikwanja awo nkhope zikuoneka zimene zichazo anthu amene sanagwidwebe mpaka na pano vuto ndi chani? Mulo. Jinda? Mulo. Malawi, camera.